Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu hamutuk ho Federasaun Desportu Timor-Leste hala'o enkontru kona-ba preparasaun Timor-Leste sai uma-na'in ba Jogus Desportivus CPLP tinan 2024. Enkontru kona-ba preparasaun partisipasaun Timor-Leste iha Jogu Desportivu CPLP tinan 2024, realiza loron tersa-feira, loron 23 fulan Agostu tinan 2022, iha salaun CGD Dili. Diretór Nasionál Desportu Edukasionál no Komunitária, João Rodrigues, informa, Timor-Leste preparadu sai uma-na'in ba Jogu CPLP tinan 2024. Nune'e federasaun hotu tenke prepara atleta antes tama ba tinan 2024. Preparasaun ba Jogus CPLP memang sei ita Timor-Leste mak sai ba na'in ba Jogus ne'e rasik iha 2024. Memang husi sua excelência ohin konvida ba modalidade sira hotu, jadi ba federasaun hotu memang atu partisipa iha ualu ka sia, para atu mai haree, identifika atleta sira mak sei ba partisipa. Tanba ne'e husi modalidade taekwondo ne'e haree, identifika ba atleta sira junior sira. Tanba ne'e mak ami la, ohin ami sira husu taekwondo rasik ami sira bele define katak atleta hira mak sei partisipa. Tanba ne'e mak ami sei fila fali ba ami-nia federasaun, sei ko'alia hamutuk ho ami-nia treinadór sira, para atu identifika atleta sira mak sei partisipa iha Jogu CPLP. Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral haktuir, Jogu CPLP ne'e lidera husi Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Enkuantu iha reuniaun ida-ne'e atu haree modalidade desportu ne'ebé atleta sira sei partisipa. To'o tinan 2024, atleta sira atinje ona idade 16. Jogu CPLP tanba ida-ne'e, Jogu CPLP ne'e, ita-nia Sekretáriu Estadu lidera imediata ba Timor sai hanesan uma-na'in ba realizasaun Jogu CPLP, i nune'e ohin reuniaun ida preliminár. Modalidade hira inklui Federasaun Atletizmu, ne'ebé mak sei prepara atleta sira ne'ebé mak iha idade juvenil, i to'o iha 2024 sira tenke idade atinje ona 16 anos. Tanba ida-ne'e mak ohin ami akompaña aprezentasaun husi Sekretáriu Estadu, liuhusi Diretór, señór João Rodrigues. Tanba ida-ne'e mak ami sei fila fali ba prepara atleta. Maibé, ami-nia kampaña atu foin dadauk liu ba, ami identifika ona be atleta buat hotu de'it, maibé ami espera katak sira tuir dadus sira ne'ebé mak mai husi munisípiu no Dili, i depois ita sei aprezenta fila fali ba Sekretáriu Estadu. Reuniaun ne'e partisipa husi reprezentante Federasaun Taekwondo, xadrez, atletizmu, kareta-dó, voleibola praia, futeból, basketeból, ténis do kampu, no mós atletizmu husi paralímpiku sira. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.